Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Tayyid a Dda Muḥ. Selleɣ-ak-in a Naṣer, amek i tettiliḍ, ça va? Ata mebruk, terbeḥ la JSK. Alḥemdulillah, alḥemdulillah, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Voilà. Ferḥet-aɣ-id, ad ten-yesferḥ Sidi Rebbi, ncallah. En plus, ad kecmen i l'histoire, la JSK, c'est la première fois terbeḥ la JSK, a Dda Muḥ dinna, i Ṣabra. Oui, oui. Jamais nerbeḥ-d, jamais nerbeḥ-d. Ah oui, hein? Il faut, ah, jamais, jamais. Daymen, leɛmer, leɛmer i d-nerbeḥ dinna, la JSK, leɛmer i d-terbeḥ i Ṣawra. C'est la première fois i d-terbeḥ, les joueurs-agi ara ikecmen i l'histoire la JSK, hein. Absolument. Nekkni newwi-d kan match nul. Oui, oui. I d-newwi. Oui, oui. Voilà, donc, aql-aɣ nefṛeḥ, nniqal ḍemɛeɣ ḥaca match nul, et bah, du coup, aql-aɣ c'est une victoire. Absolument. Voilà, et bah, c'est bien, c'est bien pour le moral i nekkni, déjà. En plus, et le staff technique. Oui, oui, absolument. Staff technique, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ɛla kulli ḥal, tebɛeɣ lmatch la radio, yeɛni, tebɛeɣ akka la chaîne 1, la chaîne 2, la chaîne 3. Oui. Yeɛni, selleɣ akk acu d-qqaren. Oui. Wallah, c'était un bon match, a Dda Muḥ, yeɛni, même dommage, il n'a pas été télévisé. Dommage, la télévision, encore une fois, t'as raté l'occasion. Voilà, tura, d annect-agi nekk, wallah, tikwal neqqar-d aḥeqq Rebbi, amecki, yeɛni, ma ẓriɣ ara tura, amecki ẓekka ara xedmen, neɣ i fhimeɣ ara nekki. Non, xaṭi, nekk ad k-id-iniɣ, nekk ad k-id-iniɣ, je suis un professionnel, donc je connais un petit peu, Aynat. Il y a certains endroits, il y a certains stades, anda la télévision, parce que les moyens-ines, semmeḥ-iyi kan a Naṣer, dqiqa, ad ẓreɣ wi d-yessawalen. Maɛlic. Allô? Allô? Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Tzemreḍ ad tṣebreḍ dqiqa kan, qqim en ligne, aql-i d wayeḍ, heddreɣ yid-s, un fan de la JSK, yessawal-aɣ-id di Luxembourg, Naṣer. Ma tebɣiḍ ad s-id-tesleḍ, ad s-id-tesleḍ. Ad kemmleɣ yid-s, ad d-ɛeddiɣ ɣur-k, maɛlic? Akken i d ak-yehwa. Ḥbes dqiqa, dqiqa ad kemmleɣ d Naṣer, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Imi tenniḍ, qqim ma tebɣiḍ, qqim en ligne ma tebɣiḍ, qqim. Ad qqimeɣ, ad qqimeɣ en ligne, ad qqimeɣ. Qqim, qqim, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ur ttɛeṭṭil ara, qrib. A Naṣer, a Naṣer, nniɣ-ak-id, parfois, la télévision algérienne, ma ad teẓreḍ les moyens i sɛan nutni, les caméras-nsen, c'est pas de simples caméras kan akka, am tid i nettawi nekkni, neɣ les chaînes de télévision. C'est de grandes caméras qui sont coûteuses, ɣlayit, ɣlayit mliḥ. Donc, ur tent-ttawin ara dans n'importe quel stade. Anda stade ẓran, ils sont tellement sécurisés, protégés, dinna ad ten-tawin. Ma ulac, ur ten-ttawin ara. Quel que soit. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ daɣen, sɛan un station dinna i Beccar. Sɛan, mais c'est pas fait pour le stade. C'est fait pour autre chose, yeɛni, xedmen leḥwayeǧ nniḍen. C'est ça. Peut-être mal, enfin, non, je pense que c'est ça. Je pense que c'est difficile, ugaden, kukran avec la situation akkit en général, donc. Ayen i tebɛeɣ, parce que j'ai cherché pourquoi ils ont pas télévisé ça. Soi-disant, le Sawra tebɣa ad telɛeb ass-a, et c'est le programme, la télévision algérienne ma yesɛedha, si tt-yesɛad ara. Peut-être. C'est-à-dire, lukan, voilà, lukan ilɛeb ɣef 4 neɣ, ad tt-yesɛed, tezmer. Lmuhim, a Naṣer. Lmuhim, tura ad tt-nfak dagi, atan yettraǧu wayeḍ, yeɛni, ad d-issawalen. Tura ayen yeḍran, lmuhim, mebruk, atan JSK terbeḥ ass-akini. Voilà. Terbeḥ, aql-aɣ 29 points, yerna daɣen ternu tayeḍ. L'USMA daɣen ass-agi texṣer, texṣer daɣen la JSK. Donc, on la rattrape un petit peu. Texṣer i Tejnant, i Tejnant. Voilà. 1-0, 1-0. Safi, atan toujours netta 33. Nekkni nuli-d, c'est-à-dire, il y a c'est bon. L'écart i yellan gar-aneɣ, aql-aɣ 4 points. À 4 points, normalement, c'est jouable. Absolument. Ncallah, ncallah kan, ça avance. Ad kemmlen akka-agi, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad kemmlen. Tanemmirt. Merci a Naṣer. Tanemmirt. Uɣal-d azekka ad nqeṣṣer un peu plus longtemps. Voilà, tanemmirt-ik. Ncallah, ncallah. Ɣef acḥal tameddit? Melmi k-yeɛǧeb azekka, siwel-d, y a pas de problème. Tanemmirt-ik. D'accord. Aya, ɛla xir. Ɛla xir a Naṣer. Donc, ad nuɣal, anwa i d-yessawalen i leɛnaya-k? C'est la deuxième fois ad ak-d-ssawleɣ. D Yidir, mačči d Yidir. Ala, Cebli Rabaḥ, seg village taddart, Lɛeslama-k. Taddart n Leɛzib n Ccix. Ben, lɛeslama-k, Rabaḥ. Taɣiwant n Draɛ Lmizan, taɣiwant n Ɛin Zawya, dayra n Draɛ Lmizan, et bien sûr, la wilayat n Tizi Uzzu. Oui, lɛeslama-k. Yeɛni, mi qubleɣ kan tura kan au hasard l'internet, parce que la télévision, laḥed lmatch-nni, Oui, oui. Ufiɣ JSK terbeḥ 1-0. Oui, oui, absolument. Et d ayen yessefraḥen, tekcem-aneɣ idammen, dayen. Oui, oui. Tekcem-aneɣ idammen. U tekcem-aneɣ idammen, déjà, abrid iɛeddan ma d-nehḍer akka. Nniɣ-ak-d, wellah ar asmi ssneɣ Wehran, wellah ar ssneɣ JSK, ar asmi ssneɣ Sṭif, ar ssneɣ JSK, ar asmi ssneɣ akk timura-agi, irkul les environs-agi, ar JSK i tent-ssneɣ. Tettruḥuḍ, tettedduḍ ad twaliḍ les matchs, tessineḍ timura, mbeɛd lɛali saki. Tabaɛeɣ-tt mliḥ, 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 asmi meẓẓiyeɣ. Twalaḍ. Akter, wellah ar tazwara di ddunit wasmi ruḥeɣ ar Wehran, wellah ar JSK i ssneɣ Wehran. Voilà, oui. Anwa lmatch i d-twalaḍ, acḥal yeffeɣ le score? Lekdeb diri-t. Ur tecfiḍ ara? Lekdeb, ur cfiɣ ara. Lekdeb diri-t, ur cfiɣ ara, ur cfiɣ ara. I leɛmer-ik à peu près? Leɛmer-ik à peu près? Leɛmer-iw nekkini? Lweqt-nni, lweqt-nni, lweqt-nni. Lweqt-nni, j'ai à peine 18 ans, à 19 ans. Oui, oui, oui. Donc, vraiment. Oui, oui. Tekcem-aneɣ deg idammen. D nekkini i d-iɛawden taqsiṭ-nni n umɣar-nni zedɣen di Lusinti, ma cfiɣ fell-as, parce que d taḥkayt i yesɛan azal aṭas, aṭas. D ṣṣeḥ. Tzemreḍ ad tt-id-tɛiwdeḍ ass-agi, ɛiwed-aɣ-tt-id ma tebɣiḍ. Si tu te rappelles, nniɣ-ak-d, oui, d nihni ara ɣ-d-yettaxlaqen, ara ɣ-d-yettaxlaqen, yeɛni leḥsab i wakken ad nḥemmel JSK-agi bessif s nnif. Oui, oui. Yeḥka-ak-d amɣar-nni tura, yemmut. Teḥkiḍ. Nella nxeddem akken di Lezzayer. Aba, les week-ends, c'est-à-dire un samedi, mi nuɣal on reprend le travail, nruḥ, nesɛa, c'est-à-dire anda nettkeyyif, qqaren-as, dans un fumoir, daxel l'usine. Mala yenna-d ad awen-d-ḥkuɣ ass-agi taḥkayt, awal yettawi-d wayeḍ, yenna-d ad awen-d-ḥkuɣ taḥkayt, ḥkayen-aɣ tamacahut-agi. Exactement, di le bâtiment-nni Lafarge. Voilà. Exact. Dɣa yeḥka-yi-d, yenna-d, ya weddi, wellah, mais yenna-d, ça m'intéresse pas, yenna-d, à mon âge, yenna-d, je ne sais pas moi, ad leɛben, tawal, tarzeft iɛeggal-iw ar mmi-s, atan ay tawal, ugadeɣ leḥwaǧ-iyi, akka. Ruḥ ihi, maɛlic. Ad tt-id-tkemmleḍ azekka. Ad tt-id-tkemmleḍ azekka, neɣ ma mazal ad tuɣal ar ɣur-k? Uɣal-d mbeɛd. Parce que tamɣart mi tawel, juste, wakken ad twali kif teṭṭes texxamt-is. L'alerte générale. Allah yesahel. Ini-yi-d kan. Ini-as yiwen. Ini-as yiwen, tekkat-iyi. Ini-as, tekkat-iyi. Ini-as, d aya tura. Ini-as, ulac fell-as. Ini-as, meqqar, est-ce que, ini-as, nekk tekkat-iyi, yernu tettagi ad ttruɣ. Imi ara ruḥeɣ ad ttruɣ, tettagi. Ah, ini-as, ihi nekkini, ttru ɛla ruḥek, ttru her her ma teɛyiḍ. D'accord, d'accord. D'accord, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Aya, ṣaḥ. Ṣaḥ. Allô, allô, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k, azul. Allô. Allô, oui, azul. Azul fell-awen, dagi si Fransa. Lɛeslama-k, aniwa? Nekk d Ḥsen, d Ḥsen si Fransa. Ḥsen si Fransa. Anwa amkan i Fransa, a Ḥsen? Di Montreuil. Montreuil, ya lɛeslama-k a Ḥsen. Amek i tettiliḍ, ça va? D win ay yerẓan aportable-ines, la dernière fois-nni. Tuɣeḍ-d wayeḍ? Uɣeɣ-d wayeḍ, uɣeɣ qbel portable. Ncallah ad idum abrid-agi, atan terbeḥ JSK, ah, hay. Akka, akka bien. Tura yessawra araẓen, ass-agi d-luleɣ. Yesseḥra araẓen les portables-nsen tura. D nnuba-nsen. Je suis très, très content. Eh ben, très bien. On est content puisque tu es content, keččini. Ah, wallah. Wallah lɛaḍim, aql-i, là, je suis au volant, vrai. Je suis au volant, mais nniɣ-as ad ssiwleɣ. Awa, ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik, ur ttɛeṭṭil ara, hḍer kan ciṭuḥ, ihi. Voilà. Ah, vraiment, vraiment, ça fait, ça fait plaisir. Eh ben, très bien. Très bien. Apparemment, waqila le juge de touche, yefka-yaneɣ abun, neɣ ala? Naɛam? Le juge de touche, le juge de touche. Ah. Waqila yefka-yaneɣ axeṣṣar. Ils ont annulé trois buts, waqila. Voilà, xaṭer sliɣ, smeḥsiseɣ, suivre la chaîne 2. Mais d acu ara k-d-iniɣ, tura takini, l'essentiel terbeḥ, ur ɣ-id-tuqiɛ ara tura. Voilà, on s'en fout, on s'en fout. L'essentiel nerbeḥ. Iɛedda. L'essentiel nerbeḥ. Là, apparemment, vraiment, vraiment, atan uɣalen en forme, eh ben, très bien. Apparemment, les recrues-agi d-xedmen akkagi, lɛad. Oui, oui, normalement. Ben Criɛani, Ben Cɛirani, neɣ isem-is akken. Ula d Franck Dumas, At Belɣerbi. Semmeḥ-iyi kan a Ḥsen, yella wi d-issawalen. Smaḥ, smaḥ. Semmeḥ-iyi kan a Ḥsen, yella wi d-issawalen, ad s-iniɣ ad il va patienter. Allô, allô, wi d-issawalen? Lɛeslama-k, aniwa? I leɛnaya-k, ṣber-iyi kan dqiqa, ad fakeɣ d Ḥsen yessawal di Fransa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma tebɣiḍ. Atan ad fakeɣ yid-s, atan heddreɣ yid-s, aql-aɣ en ligne. Imi d-ssawleɣ, aql-i en ligne, sel-as-id, sel-as-id. Sel-as-id, sel-as-id, ata Ḥsen, aql-aɣ yid-s. Allô. Allô, sel-as-id, ad isellem fell-ak akk ya, hay. Voilà. Sliɣ-as-id. Arǧa ad kfuɣ, arǧa ad kfuɣ f lhedra, mbeɛd tɛawdeḍ tsiwleḍ. Voilà. Qqim en ligne, qqim en ligne, ya, dqiqa. Donc, a Ḥsen. Ɛiwed, ɛiwed, voilà, ɛiwed, désolé. Ṣaḥa. Donc, a Ḥsen, voilà, yessawel-d, ur zmireɣ ara ad s-rreɣ ara, mais voilà. Vraiment, ad k-d-iniɣ, ça fait plaisir imi terbeḥ. Wallah, on dirait, ur tetteɣ ara ula d imensi tameddit-agi. Je m'en fous di lmakla imi terbeḥ JSK. Kif i keččini ḍerrunt-ak la même chose. Ma terbeḥ ur tettetteḍ ara, keččini ma terbeḥ ur tettetteḍ ara, ma texṣer ur tettetteḍ ara. Ah, ma terbeḥ, ma texṣer taruẓi ttruẓuɣ. Ma texṣer, ma texṣer, ma texṣer, tenna-k tameṭṭut-iw tenna ccerɛeɣ-k ma texṣer JSK. Ay, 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 ay. Wallah, tenna-k ma texṣer JSK, tettbineḍ-iyi-d ccɣel n lweḥc. Ruḥ kan s leɛqel. Parce que ttawḍeɣ à un point anda, dayen, mazal kan imeṭṭi, d imeṭṭi kan ur ttruɣ ara, ma texṣer. Ay, twalaḍ, ncallah, ass-agi ad terbeḥ, ass-agi ad tferḥeḍ akken yettlaqa. Ass-agi, on dirait, ass-agi, on dirait, ass-agi d-luleɣ, ata. Wallah, ad tǧeɛleḍ d nekk i le président Mellal. Tanemmirt-ik, atan twalaḍ, tesliḍ-as-id yessawal-d, wi d-yessawalen. Ad uɣaleɣ ɣur-s. Tanemmirt-ik. Slimeɣ akk, slimeɣ ɣef les supporters n At Buɣerban, les supporters n JSK. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir, ad ɛeddiɣ ɣur-s muca di zeɛfa. Ok, ṣaḥit, merci. Ṣaḥa, aya. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Allô? Atan yegzem, iruḥ. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-ittawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad, neɣ imḍebbren, neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad aɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, imi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. Si Buzgen. Ala, ɛeslama-k a Ǧaɛfeṛ, amek i tettiliḍ? Ça va. Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Lḥemdullah. Amek? Atan, tama JSK, anwa atan, tefreḥ-aneɣ cwi. Ah oui, tefreḥ-aɣ. Oui, terbeḥ-d contre la JS Saoura, 1-0. Wa d ayen yelha, d ayen yessefraḥen. Wellah. D ayen yessefraḥen. Kečči tettabaɛeḍ mliḥ la JSK? Tabaɛeɣ-tt mliḥ, mliḥ, qrib ad tderwec. Wellah. Qrib ad tderwec, mliḥ, mliḥ. Anta taddart, ma ulac aɣilif, a Ǧaɛfeṛ? At Yeḥya. At Yeḥya? At Yeḥya i Buzgan? Ah, d taddart usawen. Ulac At Yeḥya i Buzgan, waqila ma ur ɣliṭeɣ ara. D taddart taqdimt. Ah oui, ah, d'accord, d'accord. Eh, maɛlic, ça me fait rien. Taqdimt, bas, isem. Eh, qqaren-as At Yeḥya, ccɣel d isem-nni, isem, zik-nni. Oui, oui. Eh, ba, d lɛali, maɛlic. Maɛlic. Ccɣel ma d-Buzgan akk taddart. Eh, Buzgan, bon, llan waḥed 24 les villages neɣ acḥal yellan? Eh, Imsawen, taddart Imsawen, taqacuct n Imsawen. Anta taqacuct? Taddart Yeḥya, Usawen, taddart-nni. Ah, tebɣiḍ ad d-tiniḍ lǧiha n Yilluyen-nni? Anɛam? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ lǧiha n Yilluyen? Ah, Usawen yakk. Ma oui, maɛlic. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, a Ǧaɛfeṛ? Ah, bah, très bien. Ncallah ad tkemmel akkagi, voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Ǧaɛfeṛ. Merci mi d-tsawleḍ. Aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, bonne nuit. Tura, ad wen-id-sɛeddiɣ yiwen i ɣ-id-iceyyɛen tiktiwin-ines, i d-yennan ṛṛay-is s ttawil n message sonore, yesseǧǧel iman-is, iceggeɛ-aɣ-t-id, tzemrem ula d kunwi ad d-tceggɛem akkagi les messages am wikini, u ad ten-id-nesɛeddi di tedwilt-nneɣ. Ad s-id-nsel. Azul d ameqqran, a Dda Belqa, ak-iniɣ tanemmirt d tameqqrant f lxedma-agi txeddmeḍ, txeddmeḍ lxedma igerrzen. D acu ɣef tewwit n wass-agi n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, ad asen-nini gedha, bravo, bravo, les jeunes joueurs de la JSK qui ont réussi une belle partie ass-agi. D acu kan, imtferrǧen, les supporters de la JSK, ils doivent comprendre belli la JSK, ce n'est pas un club quelconque en Algérie, parce que tous les clubs ttraǧun kan JSK, melmi ara lɛeben JSK, wakken ad tt-rebḥen, particulièrement à l'extérieur. Donc, du moment que ass-agi tesbeggen-d belli, si zik, mačči almi d ass-agi, cfiɣ, necfa-d nekkni asmi tella le CAB Batna, di la première division, tettraǧu kan, même lɛibad qqaren-ak c'est la bête noire, alors que ce n'est pas la bête noire. Parce que mara taweḍ, tous les moyens sont bons pour vaincre la JSK. Alors, ad ttraǧun kan combien de 15 matchs yalaben, ad ttraǧun les matchs de la JSK, les deux particulièrement, le match ara laben ɣur-sen. C'est la même chose, ass-agi akked Ssawra. Ilaq ad rebḥen bessif, ad ten-id-wten s teqrayin n waman. Donc, tanemmirt i les joueurs n JSK, les supporters n la JSK Leqbayel, akken ma llan ad nsellem fell-asen, d acu ad asen-nini ilaq ara ad ḥemqen, faut pas se précipiter, s ttawil kan, ça va venir. Tlaq tagmat gar Leqbayel, d annect-agi i ilaq, yeɛni, ad ẓren lɛibad, il faut changer de politique. Ilaq ad nbeddel tamuɣli-nneɣ, yakk leḥwayeǧ, ama d leḥwayeǧ n tsertit, ama d leḥwayeǧ n la société, ama d le sport, ama d kullec. Kra k-iniɣ afud igerrzen f lxedma-agi txeddmeḍ, u sslam d ameqqran. Ruḥ ad di lehna. Iba, tanemmirt-inek, c'est un message sonore, ula d kunwi tzemrem ad ɣ-d-tceggɛem un message sonore, ad tenregistrem la réaction-nwen, ad tweznem lehdur-nwen, ur tettɛeṭṭilem ara, ad d-tceyyɛem akka, sonore akka ad d-tceyyeɛ, yeffeɣ-iyi-d Kaza, normalement i d-yeffeɣ, ur ẓriɣ ara, ur d-yenni ara isem-is, ur d-yenni ara ansa d-yessawel, maɛlic, nesla-yas i ṣṣut-is, d awal iweznen, ayen i d-yenna. Tzemrem ula d kunwi ad d-tceggɛem akka message sonore s ttawil n Viber, ad t-id-neṭṭef u ad t-id-nesɛeddi. Tanemmirt-nwen. Alu, alu, anwa? Alu, axir a Dda Muḥend Saɛid. Ala, ɛeslama-k, aniwa? D Kamal waqila. C'est Kamal. Ɛeslama-k a Kamal. Amek? Allah yesselmek. Atan kulci mebruk, 1-0. Mebruk fell-aneɣ, wallah, ara ak-d-iniɣ, ça, c'est un exploit. Oui. Et on est vraiment content, donc c'est un bon début pour le retour, et voilà. Un bon début d'année, daɣen. Un bon début de l'année, aseggas imaziɣen. Absolument. Vraiment, donc ça s'annonce très bien. Atan, donc, tmectinu ur yeffiɣ ara leɛqel, voilà, travaillons dans le calme. Donc, l'équipe yakk txeddem dans le calme, y compris les dirigeants, le président. Donc, on apprend, on apprend petit à petit. Ayen i ɣ-ixuṣṣen. Akka. Absolument. Akka nexṣer un match, mais un match de coupe, mais ur nexṣir ara l'équipe, nerbeḥ-d une équipe. Absolument. Très bien. On est vraiment content. Eh ben, on est vraiment content. Voilà, c'est comme ça. Akka ilaq ad nili derrière l'équipe-nneɣ, parce que ça m'a vraiment plu, la réaction des supporters-nneɣ, akk wigad i d-yessawalen en général. Donc, ayen ad nesla sɣur-sen, les encouragements, et c'est, nezmer ad d-nini, c'est particulier au grand club comme la JS Kabylie. Voilà. Absolument. Donc, c'est ça. Et nous dirons, txeddmem, kunwi, comme keččini a Dda Muḥend et tout ça, vous faites un travail excellent. Eh ben, merci. Neɣ ça rentre dans l'éducation, dans le, vraiment, Nsiyi, wallah, l'émancipation et tout, irkelli des supporters. Et aucun signe de qu'il n'y a pas que le résultat qui est intéressant. Absolument. C'est une question d'éducation, voilà, c'est des valeurs. Des valeurs et tout. La, kama k-id-nnas, voilà. Nuɣal-d armi d-nenna, donc, c'est formidable. C'est une ligne de conduite, amek ara leḥḥu bnadem, amek ara iqabel tilufa, ma teṣɛeb-d fell-as taluft, ilaq ad s-iṣber. Ddunit akka. Voilà. Ddunit akka. Akka i d-nufa imeqqranen-nneɣ, imɣaren-nneɣ. Voilà. Donc, lbeɛḍ ilaq ad yexdem. Voilà. Mačči kan d imeṭṭawen, ad yeɣli lqaɛa, ad yettru. Non, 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 non. Il faut trousser les manches, il faut travailler, il faut faire face à toute situation. Il y a des solutions, des milliers de solutions pour chaque problème. À nous de trouver la meilleure solution. Et c'est comme ça, c'est la vie, c'est l'apprentissage. Absolument. Donc l'équipe-agi-nneɣ dirigeante, à la tête le président, i d-iruḥen, tarbaɛt-agi refden-d l'équipe s wadda. Wallahi ma nenna-yas akk ad naweḍ ɣer dagi, Dieu merci. Donc, ur ɣ-itteffeɣ leɛqel, et j'en suis sûr et certain, d'ici quelques temps, on va dire pleinement en projet. D'ici 2, 3, 4 ans, mais qu'est-ce que c'est 2, 3, 4 ans dans la vie d'un club? Mais umbeɛd, démarrer sur axxam, ma yebded fell-as lɛali, ur tugadeḍ ara fell-as. Absolument. Voilà, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, donc, merci, félicitations. Naɛam? Nniɣ-ak tanemmirt-ik, merci. Tanemmirt ula d keččini. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bonne année. Meilleurs vœux. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Merci. Et bon courage. Merci a Kamal. Ɛla xir. Ṣaḥ. Azul a Ɛemmi Saɛid. Azul, lɛeslama. Selmek, d Murad si Ɛin Zawiya. Murad si Ɛin Zawiya, ata mebruk terbeḥ JSK, ha? Teẓrim imensi, teẓrim neɣ xaṭi? Amek tura, tura ad tezluḍ ayaziḍ neɣ azekka? Ah, wa azekka tebɣa ad neddu a Ɛemmi Saɛid. Ad k-d-iniɣ a Ɛemmi Saɛid. Donc, semmeḥ-iyi kan. Kif i tuɣeḍ sin idanduten, yiwen i JSK, wayeḍ i Yennayer. Yiwen i JSK, yiwen i Yennayer, yiwen ad t-nferq d igujilen. Ma d lɛali, d lɛali. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Oui. Uḥeqq Rebbi, qbel ad yekfu, ad ikumaṣi lmatch. Scénario, d agut ma terbeḥ. Wallah. Wallah, ad terbeḥ. Bah, très bien, nekk ttmenniɣ. Nekkini ketbeɣ-d yumayna di la page Facebook, nniɣ-as nekk d amɣar n lbaraka, nniɣ-as mi ara ruḥeɣ lmatch n JSK, ma qqimeɣ wala, qqimeɣ wala ad terbeḥ, mi ma ffɣeɣ-d ɛyiɣ, axaṭer ur yi-d-ttawin ara akk ar sar dinna. Nniɣ-as umbeɛd, malheureusement, tesɛiḍ les problèmes. Alors, nniɣ-as tura, alors, nekkni s yimɣaren n lbaraka, ilaq ad ttḥadaren ciṭuḥ. Ah, bien sûr, a Ɛemmi Saɛid, mačči kan. Amek tkuntaḍ ihi, ah? Tkuntaḍ ass-akini? Ah, Allah, Allah ibarek, uḥeqq Rebbi, tferḥen-aɣ ass-agi. Ah, bah, très bien. Ah, oui, yernu ad d-awin la victoire d taḥmayant, d taḥmayant i ṣṣeḥra. Xas akken, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xas akken ruḥen-asen trois buts, yeɛni l'hors-jeu, yeɛni, ɛla kulli ḥal, Rebbi yeɛlem, mais d irgazen ass-agi. Oui, c'est bien. Ils se sont défendus, uzzlen, nneɛtaben, d lɛali. Xas akken, winna isem-is Ṣalḥi, ttṛeǧǧimen-t-id s tqerɛet n waman, mais, Oui, oui. Ah, bah, ilaq ṣṣber, a Ɛemmi Saɛid, telha-yasen i nitni daɣen. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Faut jouer, faut xlaṣ, il faut, telha-yasen i nitni. Absolument. Winna d ajwar international n TP Mazembe, mais Allah ibarek, cetti. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Murad. Llan wid i d-issawalen, yella yiwen i Bumerdas, inchallah. Umbeɛd, uɣal-d azekka ma tebɣiḍ ad nehder plus long. Voilà. Inchallah, a Ɛemmi Saɛid. Tanemmirt-ik. Merci. Ṣafi, tura ki lestad? Non, xaṭi. Ah, oui, nekk tabaɛeɣ mebɛid kan ass-akini. Axaṭer mi k-d-nniɣ akken ɣef Ḥemrun ad ilɛeb comme un attaquant libre, ur neẓri ara amek ilɛeb ass-agi, yezmer akken i yelɛeb. Yelɛeb, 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 c'est un attaquant, yelɛeb, yelɛeb normal. Tanemmirt a Murad, llan wid yettrajun ad d-siwlen, llan wid yettrajun ad d-siwlen. Tanemmirt-ik. Maɛlic a Ɛemmi Saɛid, qqim di lehna, ṣaḥit. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, merci. Allô, allô, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Allô, azul fell-ak a gma Muḥend Saɛid. Azul, aniwa? D Murad si Fransa. Murad si Fransa, lɛeslama-k. Amek i tettilim, ça va? Tanemmirt-ik a gma, si les frontières suisses. Ah bah, très bien. Ttabaɛen tidwilin-ik, afud igerrzen. Eh ben, merci, merci. Tanemmirt-ik a gma. Anṣuf yes-wen ɣer tedwilt, tadwilt-nwen. Ur nekkni, nekkini akken anṣuf yes-wen. Vraiment, ça fait plaisir ce que vous faites. Anɛam? Ça nous fait plaisir ce que vous faites. Eh ben, merci. Ça m'encourage, oui, nekk ma selleɣ akka des gens ay d-qqaren awal lɛali. Ah, i lweqt akini ixuṣ cwiya wawal lɛali. Ça fait plaisir beaucoup. Ça nous aide. La, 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 ddeqs-agi, ddeqs-agi, la JSK txuṣṣ irgazen i k-yecban a gma. Xas, mačči d, Je ne suis pas en train de vous passer la pommade. Oui, oui. Ça, merci. Mais c'est une réalité. Eh ben, très bien, merci, on va continuer. Tanemmirt-inek, la JSK la tbennu. Ah, très bien. Atan ass-agi terbeḥ Ṣawra. Am akken teqqar tadwilt-nni, akked, comment on appelle ça, j'ai oublié, la Coupe d'Algérie. Oui, oui. Ini-as mi yeɣli uɛejmi, ɣlin-d lemwas. Oui, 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 oui. Teẓriḍ a gma, la tedwilt-nni d-tenniḍ, je souhaite que, aql-i gar-i yid-k, entre nous deux, ah, mačči entre nous deux, hein. Personne qui nous entend. Raji, semḥ-iyi, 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 on n'est pas entre nous deux, hein. Ah, suref-iyi, suref-iyi. Ad iɛeddi l'émission. Yiwen uneɣmas akken i k-id-iqejmen, yenna-d lehdur, timsirin yecban tagad-nni. Ẓriɣ, yeqqes-aneɣ-d, yekcem-d ar lḥara, yerdem-d. La ṣṣeḥ ur d-tuqiɛ ara deg-s, anef-as ad iɛeggeḍ u xlaṣ. Ass-agi, acu bɣiɣ ak-iniɣ a gma, kečči, ẓer Crif Mellal, ẓer Dda Lmulud Ɛibud. Oui. Les joueurs akini, ass-nni iḍarren-nsen ar lqaɛa. Oui, oui, d lɛali. Xas wwin-d, ẓẓmen tibṣelt. I ugar-nni ɣ-d-ireggmen, ma ẓriɣ Dda Lmulud, neɣ Crif. Ad k-id-isel, ncallah. Murad, je suis de formation d'origine, hein, nekki d Ayirat, hein. Ah, bah, très bien. Mmi-s n Front National. Eh ben, mmi-s, voilà, d Ayirat. Oui. Awen-yeqqar Murad, ad sersen iḍarren-nsen ar lqaɛa. Oui, oui. Faut qu'il reste. Ma sersen iḍarren-nsen ar lqaɛa, mazal, ils vont réussir. Tameɣra s yiẓẓan, ad d-tarew lexrif ɣef uɣenjur. Oui, oui, eh ben, voilà. Ad d-tarew, ad d-tarew. Eh ben, très bien, ncallah. Ɛebban yeǧǧa-d arraw-is a gma. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, merci beaucoup. Afud igerrzen a gma. Saḥa, au plaisir. Afud igerrzen, ça fait chaud au cœur, hein, ma d awen-isleɣ, hein. Tanemmirt-ik a Murad, wallah ya nekkni. Tanemmirt-ik a gma, ar tufat. Ar tufat a Murad. Aya. Ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-ittawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad, neɣ imḍebbren, neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad aɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, mais imi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. A Ṭaher, lɛeslama-k a Ṭaher. Amek i tettiliḍ? Amek tferḥeḍ ass-akini, ça va? Ah, semmeḍ, semmeḍ, ad d-iwet udfel. Ad twalaḍ, ah? C'est bien. Ça rassure. Et point de but refusé par l'arbitre. Oui. Eh ben, akka. Lmuhim terbeḥ. Voilà, c'est l'essentiel, absolument. Voilà, absolument. Il se rapproche tura. Yezmer lḥal, yezmer. Yeɛni, entre nous, la, yezmer lḥal ad tawi championnat, hein? Tura le match, les clubs, c'est le même niveau, l'USMA ur tessexlaɛ ara. Non, yernu l'USMA, l'USMA, lmuckil-ines d les matchs yellan di Alger, contre le CRB, contre le Mouloudia, c'est des matchs très durs, widak-nni, est-ce que fort ad ten-texṣer? Bien sûr, bien sûr, les derbys, bien sûr, texṣer. Voilà, voilà. C'est pas un club, ça va, c'est pas معليش. معليش، المهم ɣef ṣṣraḥ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ. Voilà, déjà l'expérience, c'est difficile, voilà. Bien sûr. C'est la première fois que nerbeḥ, il faut déjà un match nul. Oui, oui, oui. Un match nul, ça va. Oui, oui, oui. Eh ben. Un match nul, c'est une bonne victoire. Ça va, ça va, c'est bien. Eh ben, ass-a teṭṭseḍ bien. Lḥaṣun, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Tanemmirt-ik a Ṭaher. Ṣaḥa, ncallah. Ṣaḥa, ɛla xir. Allô, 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 wi d-issawalen? Allô, salam alaikum. Lɛeslama, aniwa? Naṣer si Sidi Ɛic. Naṣer, lɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ a Naṣer? Si Sidi Ɛic a gma, Sidi Ɛic At Wasif. Sidi Ɛic At Wasif, xyar nnas. Amek i tettilim dinna, ça va? Lḥemdulillah, surtout mi terbeḥ JSK, ça va bien. Twalaḍ, ah? Sennig uqerray d asemmiḍ, seddaw yeḥma. Lḥemdulillah, wallah, lḥemdulillah, aql-aɣ. Adfel yesrekli-ken-id sufella, xaṭi? Ulac, ulac. Mazal? Ulac adfel ass-a, ulac. Ah, bah, très bien. Ulac. Ass-agi ḥman wulawen kan, imi terbeḥ la JSK. Nezha i d-nniɣ, nezha. Ah, twalaḍ. Acḥal ayagi nettraǧu une victoire akkagi, c'est vrai. Wallah, c'est un match assez difficile quand même. Bon, oui, oui, j'ai pas vu le match à la télévision. Il n'a pas été télévisé, je ne sais pas pourquoi. Là, d'ailleurs, même l'horaire à 18 heures, je ne sais pas pourquoi. D'ailleurs, tous les autres matchs, la plupart des autres matchs ont commencé, je ne sais pas, à 16 heures, à 15 heures, à Limara, sauf la JSK qui a débuté à 18 heures, je ne sais pas pourquoi. C'est l'horaire un peu bizarre, d'autant plus que la JSK, ilaq ad turar ad teqqel, il y a un avion qui l'attend, donc ilaq ad turar le plus tôt possible ad teqqel, mais quand même, faut 18 heures. Oui, oui. Je ne sais pas pourquoi. Je ne sais pas pourquoi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lmuɛǧib, yeɛni, akken qqaren akken, lɛaǧayeb lmuɣrayeb, akken qqaren imɣaren-nneɣ n zik, tura d nekkni les remplaçants. Voilà. Et puis le match n'a pas été télévisé, donc on ne peut pas voir s'il y a, lukan yexṣer, on ne peut pas voir pourquoi yexṣer. Bon, المهم, le plus important, c'est que, يعطيك الصحة. Le plus important, c'est ça. Et puis, donc, il faut faire confiance aux jeunes. Oui. Donc, c'est-à-dire, je dirais aux supporters que même ça, contre Arès, les supporters étaient mécontents, c'est pas normal, ce n'est pas normal, c'est une équipe, elle doit perdre. Absolument. Mazal texṣer JSK, mazal texṣer. C'est pas une super équipe, c'est une équipe normale, c'est des jeunes, on doit être derrière. Nous devons être derrière l'équipe. Absolument. Non, non, non. Oui, oui. C'est une équipe de jeunes, on doit leur faire confiance, on doit être patient. Absolument. Cuma, cuma, aseggas, ad iɛeddi useggas-a, ɣer qabel. Quand même, les supporters, ilaq ad fehmen belli nous devons être derrière l'équipe et derrière le staff, que ce soit le staff administratif ou le staff technique. Nous devons être derrière eux. Terbeḥ neɣ, akken s-iqqar Mekda, terbeḥ neɣ yexṣer, neɣ yexṣer deg gma-tneɣ. Gma-tneɣ, d awal lɛali. Eh ben, qqlent-d les victoires à la JSK, c'est bon signe, on commence une année, nebda aseggas s une victoire d lɛali, d lfal lɛali. Oui. Voilà. D lfal lɛali, et puis Et puis ça va rendre un petit peu le moral i Mellal d Ɛebboud, parce qu'apparemment, oui, ils sont un peu décimés par Ah, bien sûr, bien sûr. la défaite n Aɣris. Bon, ça arrive, ça arrive, ça arrive, bien sûr. Ça arrive. Non, non, ça arrive. Souffrin akk yimdanen, mačči ḥaca, Non, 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 on ne doit pas souffrir. Ça, c'est une défaite comme toutes les autres. Maɛlic, xesren, xesren. Voilà lmuckil. Ur xesren ara. D ṣṣeḥ. Xesren, oui, c'est ça le football, c'est ça le football. Ad rebḥen, l'essentiel pour cette année, akken i t-yeqqar Crif Mellal, c'est la relégation. Il faut pas, au moins, ad quatrième, cinquième, tura ma tezga deuxième, troisième, c'est la cerise sur le gâteau. Oui. Mais ma ur d-nezga ara, maɛlic, quatrième, cinquième, sixième. Le plus important, le plus important, c'est le projet. Absolument. Il faut être le centre de formation, oui, l'académie, les stades, le stade Absolument. n Tizi Ouzou, inchallah, d'ici 3, 4 ans, je ne sais pas combien. Donc, c'est un acquis. Inchallah, ça viendra, akkit tikini. C'est ça le plus important. C'est tout ça le plus important. Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tsawleḍ. Llan wid yettraǧun mebla ccek ad d-siwlen. Uɣal-d azekka, ad nqeṣṣer un peu plus longtemps. Inchallah, de toute façon, je n'y manquerai pas, je vous téléphonerai à chaque fois qu'il y a une nouvelle. Tanemmirt-ik. Aya, merci. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Tura, ad d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen ɣer kra n wid i ɣ-id-issawlen uqbel ad yili lmatch akini, ad wen-ten-id-sɛeddi, anda wwin-d tamezwarut aɣbel-nsen ɣef la JSK, lḥemdullah, attan terbeḥ. U diɣen wwin-d kra ɣef kra n tlufa d lɛali, ad sen-id-teslem, ad d-inin ṛṛay-nsen. Ihi, ad sen-id-nsel. Alu, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k. D ameddakel-ik, d ameddakel n tedwilt, Yidir n Bumerdas, mais ass-agi deg Ugni n Yeɣran, di Tizi Wezzu. Aql-ak deg Ugni n Yeɣran ass-agi neɣ xaṭi? Aql-i deg Ugni n Yeɣran ass-agi, ruḥeɣ-d ad rzuɣ ɣef tmurt n Dda Sliman Ɛezzam. Bala, ɛeslama-k. Ça va, tesɛeddam ussan akini n Nouvel An, akken qqaren, bien, dinna? Ça va, am twaculin akk n Leqbayel Imaziɣen merra, nekkni, la nouvelle année-nneɣ, le 12 janvier. Oui, oui, absolument. Nniɣ-as kan, balak truḥeḍ-d, tḥewwseḍ-d ar tmurt, c'est l'occasion, tḥewwseḍ, voilà, hein. Aya, nous, on a fait un petit tour, oui, un petit saut à la Kabylie, elle nous manque beaucoup. Wallah, ah bah oui. Yetteddu-d, ass-agi atan yetteddu-d wedfel, ah, ma yella tebbujiḍ, ur ẓriɣ ara dinna, ur ɛlay ara dinna mliḥ. Il a neigé, il a neigé sur les hauteurs, dagi, di Ǧerǧer, voilà, il a neigé, mais mačči aṭas, cwiya. Oui, oui. Eh ben, ah, nekkni... Mais il paraît qu'il va neiger encore plus les jours à venir. Nekkni neḍmeɛ ad d-iṣubb kra, akken ad nruḥ ad d-nawi kra n ttṣawer, ad nficṭi ciṭuḥ. Ttṣawer, ma ɣer-k, ceggeɛ, ceggeɛ, tura tetteffeɣ, wala tura tetteffeɣ. Ah, ceggɛeɣ-id, pourquoi pas. Ad kem-ceggɛeɣ. Tanemmirt. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Ur terfqeḍ ara la JSK-nni ass-agi? Ass-agi-nni attan deg ubrid n Beccar, tewweḍ ɣer Beccar, ass-agi ɣef 11. Truḥ par avion spécial Tassili Airlines. Donc, ad leɛben, ad d-uɣalen diɣen, ad ifak kan lmatch, ad d-uɣalen ǧwayeh 10 n yiḍ, ad d-uɣalen, akken sliɣ i Ɛibud yenna-t-id ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad d-uɣalen ǧwayeh 10 n yiḍ, voilà. Ad ig Ṛebbi ad d-awin agemmuḍ iǧehden, ncallah, agemmuḍ iǧehden, ncallah. Ncallah. Atan, la bonne nouvelle diɣen, les joueurs-nni d-recrutin, finalement, ils sont qualifiés, i tlata yid-sen. Ah, ça y est. Ah, lḥemdulillah. Voilà. C'est bon. Donc, c'est une bonne nouvelle. Yezmer lḥal sin ad leɛben, sin, yiwen, xaṭi, Belɣerbi waqila ur yelɛeb ara, waqila. Mais sin, Kabari akked winnat Ben Cɛira, yezmer lḥal ad d-kecmen ad leɛben ass-agi. Voilà. Ah ben, on espère, on espère ad d-awin un bon résultat. Ah, akken testeqsiḍ, Belqasem, a gma, ma ulac aɣilif, maɛlic, maɛlic. Ɣef yiri n tɛewwit i telliḍ. Oui, cwiya. Ayen zemreɣ. Aql-ik-id tout près de la source. Enfin, ticki, tiswiɛin akkagi, mais akken zemreɣ. Ruḥ kan, steqsi-d d acu i tebɣiḍ ad k-id-iniɣ. Aql-i ttnadiɣ ad d-aɣeɣ un t-shirt i deg wayagi la marque n Macron, c'est-à-dire amkan i les joueurs, qelbeɣ-d akk ddunit ɣef Tizi Uzzu, ur ufiɣ ara Uɣnitra, Lmizan, ɣer Tizi, Bumerdas ur ufiɣ ara, anda ten afeɣ di leɛnaya-k? Wellah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, takini wellah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Mais ad k-id-steqsiɣ, ad k-id-nesteqsi, neẓra, nettraǧu les boutiques n JSK, spécialement JSK, nettraǧu ad d-ffɣent, parce que yiwet ad tili Tizi Uzzu, yiwet. Mazal, mazal, ɛla ḥsab yiwen nekkini akken ur ɣ-id-nnan ara belli bdant les boutiques. Ad tili yiwet i Lezzayer, yiwet i Bwira, yiwet i Bjaya, ad tili yiwet i Fransa. Ur ẓriɣ ara, balak ad d-ffɣent les boutiques-akini, d tiki ara yuqmen, ara facilitin tilufa. Wellah, armi d iyi-d-ifka, ma tessneḍ ajewwir-nni Belḥaǧ, armi iyi-d-ifka atrikku-ines, netta s yiman-is, ancien t-shirt n la JSK. Widak-nni. Parce que même la JSK, officiellement, la direction n la JSK tessufeɣ-d, nnas amek i s-qqaren, yiwen ulɣu, yiwen ubrid, anda i d-tenna ilaq wikini yeznuzuyen akka kan s yisem n la JSK, ur ilaq ara. Zemren ma ar zdat, yezmer lḥal ad ten-carɛen, tura ǧǧan-ten ɛla kulli ḥal, ur ẓriɣ ara amek i xeddmen yid-sen, neɣ ma xeddmen yid-sen, neɣ unfen-asen qwant tlufa f la JSK, mais ar zdat, ar zdat, mebla ccek, les boutiques-agi kan ara yeznuzuyen, ad znuzuyen i wiyeḍ, maɛlic ad zzenzen, mais ad ttvérifiyen ansa d-ittruḥ sselɛa, winat, ayen yeɛnan akk la JSK, les banderoles, toutes sortes. Voilà. Uma nekk ɛeddan ɛeddaɣ di Alger, uɣeɣ-d un banderole JSK, rniɣ-d quelques la JSK. Nniɣ-as ɣef les t-shirts-agi, nniɣ nekkni wellah, seg winna si la Turquie i d-wwiɣ wigad-agi, nekk wwiɣ-ten si la Turquie, si la Turquie nesnuzu dagi. Les bonnets, il y a les bonnets, les bonnets JSK, Jeunesse Sportive Kabylie, avec le logo. Daɣen en même temps, quelques fans n la JSK. Nekk si Turquie i d-wwiɣ. Bah, bah, bah. Non, mais akken ar zdat, ar zdat, c'est quoi le professionnalisme i d-yewwi Crif Mellal? Timsal-akini merra, anda ccarika, la JSK tura, c'est une société par action, donc c'est une société, elle va défendre, bac ad tekcem idrimen, bac tezmer ad d-taɣ les joueurs iɣlayen, bac, c'est comme ça, akka ileḥḥu. Anda nniḍen akka ileḥḥu, yezmer yiwen ad d-yessufeɣ kan akka un t-shirt, ad t-yezzenz mebla, sans contrepartie pour le club, et cetera. Ar zdat, si Ṭṭerk i d-wwiɣ. Voilà. Eh ben oui. Maɛlic, ɛla kulli ḥal. Daɣen i sliɣ belli que, paraît-il, sur, je l'ai lu sur Compétition, Yucci ad iruḥ. Waqila. Wallah, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Non, ad k-id-nawi, mais ussan-akini, bon, tamezwarut JSK ur tettcommunique ara aṭas, u nekk, yeɛni, ur ɛeddaɣ ara aṭas ar dihin la direction-nsen bac ad d-awiɣ. Ula d nekkini, qwant kra tlufa fell-i, donc ur ɛeddaɣ ara, ur steqsaɣ ara. Mais aṭas n leḥwayeǧ i fell ad nesteqsi, ad nesteqsi ɣef winat iḍelli, yessawel-aɣ-id Ḥmed di Lkanada, ihḍer-aɣ-id ɣef winat, ɣef amek i zemren ad ɛiwnen la JSK, wid yellan i lɣerba, et cetera. Même financièrement, donc ad steqsiɣ ɣef takini, ad steqsiɣ ɣer wanda yessaweḍ winat-nni, l'abonnement-nni par carte-nni, carte d'abonnement, et cetera. J'espère ad d-nawi lexbarat yeɛnan aya, akked llant temsal nniḍen. La carte d'abonnement, ça, dans lexbar, il y a trois types de cartes, il y a une carte, mais ar wanda tewweḍ, ar wanda tewweḍ, voilà. Voilà, c'est-à-dire le bilan. Ar wanda tewweḍ. Est-ce que nzant aṭas, est-ce qu'il faut les relancer, est-ce que, voilà. هذه هي. وفي ilaq Belqasem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibarek Rebbi, afud-agi igerrzen i tettawiḍ i JSK, iḥrez Rebbi arraw-ik. Ah, bah, tanemmirt-ik, merci. Bumerdas, si côté Alger, ɛeslama-inek, atan numéro. Ah, très bien. Merḥba yes-k. Ncallah, ṣaḥa, ad t-notiɣ, y a pas de problème, ad nɛeddi, ma ɛeddaɣ ar Bumerdas, akin ssiwleɣ ad d-nɛeddi. Ncallah. Akka ɣer boulevard Front de Mer, ad tḥewṣeḍ ciṭaḥ Bumerdas. Bah, très bien, merci beaucoup. Ṣaḥa. Ṣafi, ǧǧiɣ-ak lehna a Belqasem. Ruḥ d wayeḍ, ula d keččini. Ṣaḥa, ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, ṛḥem waldik. Yama. Ṣaḥa. Allô. Allô, allô. Allô. Azul a Belqasem, ay izem n Ǧerǧer, azul. Azul, azul, ad k-iɛuzz Rebbi. Anwa kečči, leɛnaya-k? Ay, a Rebbi a Belqasem, ad Yidir, Yidir. Semmeḥ-iyi a Yidir. Semmeḥ-iyi a Yidir. Ticki, imi ara d-tessiwleḍ s Viber, sur le micro, yetteffeɣ-d yisem-ik. Mais deg wayen ticki ara d-tessiwleḍ akken i portable ur d-yetteffeɣ ara, donc ur ɛeqqleɣ ara. D aya, c'est tout. Akken amek nessawleɣ, ad lferḥ i mmuteɣ si lferḥ. Wallah. Donc, exprimer ma joie. Ay, yella yiwen yessawel-aɣ-id, wala ma ẓriɣ ma i Fransa neɣ anda. Yenna-d, abrid iɛeddan yerẓa portable-ines. Yenna-d ur ččiɣ ara. Yenna-d ur ččiɣ ara, yenna-d ula d ass-agi lferḥ ur setteɣ ara. Nniɣ-as keččini kif kif, terbeḥ neɣ texṣer, lmakla ulac. Aḥeqq Rebbi a Belqasem, aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ass-a n lǧumuɛa, asmi texṣer wteɣ portable, un iPhone 5, ar t-wteɣ ɣer lqaɛa, ara ruḥen pièces détachées, ar ass-agi yerreẓ. Wala, atan a Yidir yessawal-aɣ-id yiwen nniḍen, ad s-iniɣ ad yerǧu. Maɛlic. Ça dit en ligne, ça dit en ligne, ça dit enregistré, même ur tuɣ. Voilà, qqim en ligne, qqim en ligne. Qqim en ligne, qqim ad k-id-isel. Allô, allô, wi d-issawalen? Lɛeslama-k. Semmeḥ-iyi kan, aql-i d Yidir yessawal-d sur l'autre ligne. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ma ulac aɣilif. Anɛam? Mebruk, mebruk. I leɛnaya-k, aql-i ttuṛujistriɣ pour l'émission-nni Iswi n JSK. Ma tebɣiḍ ad d-teqqimeḍ, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k, akken k-yeɛǧeb. D'accord, ɛiwed-iyi-d, ɛiwed-iyi-d umbeɛd cwiya. Ṣaḥit, tanemmirt. Tanemmirt a Mebruk, ṣaḥa. Merci. Kemmel a Yidir, semmeḥ-iyi leɛnaya-k. Ikemmel ussan-ik di lxir a Belqasem. Wellah ar asmi i tlɛeb akkenni, asmi texṣer, ar lliɣ deg uṣalu weḥd-i, ar wteɣ portable, ar ruḥen pièces détachées. Mačči xṣara, mačči xṣara, je préfère ad iyi-d-teɣli deg portable, ad irreẓ, ad nawi ad teɣli JSK seg wul-iw. Twalaḍ tura. Oui. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ i kra des cadets, je dis bien des cadets, c'est pas des supporters de la JSK, c'est pas des fans, les destructeurs de la JSK Kabylie. I leɛnaya-k, ur d-ttadder ara ismawen, ma tudreḍ-d ismawen ur yettɛedday ara. Voilà. Ad ɛeqlen iman-nsen. Tura maɛlic, tura akken maɛlic. Mais quand même, illa Ad d-smektiɣ wid i d-issawalen, i d-ittawin awal ɣef kra n tlufa, ur ilaq ara ad d-ttadren ismawen n leɛbad, neɣ imḍebbren, neɣ ileɛɛaben, wa ad d-kkaten deg-sen, ayakini, axaṭer yezmer ad aɣ-d-yawi iɛekkiren d imeqqranen, ad ten-id-yawi i nekni, mačči kunwi, axaṭer kunwi aql-aken deffir, nekni nettbin-d, kunwi ur d-tettbinem ara, ad ɣ-d-yawi iɛekkiren-agi, d nekni ara ixellṣen deg umkan-nwen, ilaq ara nessiweḍ ar waya. Imi ara d-tawim ɣef taluft, tzemrem ad d-tawim les critiques, ad d-tawim fell-as, mais imi ara d-tadrem ismawen, ur ilaq ara, ur ten-nqebbel ara. Tanemmirt-nwen. Allô, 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 wi d-issawalen? Allô, salam alaikum. Lɛeslama, aniwa? Naṣer si Sidi Ɛic. Naṣer, lɛeslama. Ansa d-ssawalen, a Naṣer? Si Sidi Ɛic, a gma, Sidi Ɛic, At Wasif. Sidi Ɛic, At Wasif, xyar nnas. Amek i tettilim dinna, ça va? Lḥemdulillah, surtout mi terbeḥ JSK, ça va bien. Twalaḍ, ah? Sennig uqerray d asemmiḍ, seddaw yeḥma. Lḥemdulillah, wallah, lḥemdulillah, aql-aɣ. Adfel yesrekli-ken-id sufella, neɣ xaṭi? Ulac, ulac. Mazal? Ulac adfel ass-a, ulac. Ah, bah, très bien. Ulac. Ass-agi ḥman wulawen kan, imi terbeḥ la JSK. Nezha i d-nniɣ, nezha. Ah, twalaḍ. Acḥal ayagi nettraǧu une victoire akkagi, c'est vrai. Wallah, c'est un match assez difficile quand même. Bon, oui, oui, j'ai pas vu le match à la télévision. Il n'a pas été télévisé, je ne sais pas pourquoi. Là, d'ailleurs, même l'horaire à 18 heures, je ne sais pas pourquoi. D'ailleurs, tous les autres matchs, la plupart des autres matchs ont commencé, je ne sais pas, à 16 heures, à 15 heures, à Limara, sauf la JSK qui a débuté à 18 heures, je ne sais pas pourquoi. C'est l'horaire un peu bizarre, d'autant plus que la JSK, la horaire est. Il y a un avion qui l'attend, donc ilaq ad turar le plus tôt possible ad teqqel. Mais quand même, faut 18 heures. Oui, oui. Je sais pas pourquoi. Je sais pas pourquoi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lmuɛǧib, yeɛni, akken qqaren akken, lɛaǧayeb lmuɣrayeb, akken qqaren imɣaren-nneɣ n zik, tura d nekkni les remplaçants. Voilà. Et puis le match n'a pas été télévisé, donc on peut pas voir s'il y a, lukan yexṣer, on peut pas voir pourquoi yexṣer. Bon, المهم, le plus important, c'est que, يعطيك الصحة. Le plus important, c'est ça. Et puis, donc, il faut faire confiance aux jeunes. Oui. Donc, c'est-à-dire, je dirais aux supporters que même ça, vous avez ça contre Arès, les supporters étaient mécontents, au sein du but. C'est pas normal, ce n'est pas normal, c'est une équipe, elle doit perdre. Absolument. Mazal texṣer, JSK, mazal texṣer. C'est pas une super équipe, c'est une équipe normale. C'est des jeunes, on doit être derrière. Nous devons être derrière l'équipe. Absolument. Mačči ma texṣer kan d ayen, non, non, non. Oui, oui. C'est une équipe de jeunes, on doit leur faire confiance, on doit être patient. Absolument. Cemma, cemma, aseggas, ad iɛeddi useggas-a, ar qabel. Quand même, les supporters, ilaq ad fehmen, ilaq ad fehmen belli nous devons être derrière l'équipe et derrière le staff, que ce soit le staff administratif ou le staff technique. Nous devons être derrière eux. Terbeḥ neɣ, akken s-iqqar Mekda, terbeḥ neɣ yexṣer, neɣ yexṣer, d gma-tneɣ. Gma-tneɣ, d awal lɛali. Eh ben, qqlent-d les victoires à la JSK, c'est bon signe, on commence une année, nebda aseggas s une victoire d lɛali, d lfal lɛali. Oui. Voilà. D lfal lɛali, et puis ça va rendre un petit peu le moral i Mellal d Ɛibud, parce qu'apparemment, oui, ils sont un peu décimés par Ah, bien sûr, bien sûr. la défaite n Arès. Bon, ça arrive, ça arrive, ça arrive, bien sûr. Ça arrive. Non, non, ça arrive. Souffrir akk yimdanen, mačči ḥaca, Non, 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 on ne doit pas souffrir. Ça, c'est une défaite comme toutes les autres. معليش، خسر، خسر. وين راه المشكل؟ خسرنا rien. D ṣṣeḥ. خسر، oui, c'est ça le football, c'est ça le football. Ad rebḥen, l'essentiel pour cette année, akken i t-yeqqar Chérif Mellal, c'est la relégation. Il faut pas, au moins, ad quatrième, cinquième, tura ma nezga deuxième, troisième, c'est la cerise sur le gâteau. Oui. Mais ma ur d-nezga ara, معليش, quatrième, cinquième, sixième. Le plus important, le plus important, c'est le projet. Absolument. Il faut être même le centre de formation, oui, l'académie, les stades, le stade Absolument. n Tizi Ouzou, إن شاء الله, d'ici 3, 4 ans, je ne sais pas combien. Donc c'est un acquis. إن شاء الله, ça viendra, akked tikini. C'est ça le plus important. C'est tout ça le plus important. Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tsawleḍ. Llan wid yettṛajun bla ccek ad d-siwlen. Uɣal-d azekka, ad nqeṣṣer un peu plus longtemps. إن شاء الله, de toute façon, je n'y manquerai pas. Je vous téléphonerai à chaque fois qu'il y a Tanemmirt-ik. une nouvelle. Aya, merci. Aya, bqa ɛla xir. صحيح. A Ṭaher, lɛeslama-k a Ṭaher. Amek i tettiliḍ? Amek tferḥeḍ ass-akini, ça va? Ah, semmeḍ, semmeḍ, ad d-iwet udfel. Ad twalaḍ, ah? C'est bien. Ça rassure. Leɛben mliḥ. Et puis, des buts refusés par l'arbitre. Oui. Eh, baraka. المهم تربح. Voilà, c'est l'essentiel, absolument. Oui. Voilà, absolument. Il se rapproche tout, hein. Azma lḥal, azma. Yeɛni entre nous, la tezmer lḥal ad tawi championnat, hein? Bien sûr, tezmer ad terbeḥ, tura les matchs des clubs, c'est le même niveau, hein, classement ur tessexlaɛ ara. Non, yernu l'USMA, lmuckil-ines d les matchs yellan di Alger, contre le CRB, contre le Mouloudia, c'est des matchs très durs, widak-nni, est-ce que fort ad ten-texṣer? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, texṣer. Voilà, voilà. C'est pas un club, ça va, معليش. معليش، المهم ɣef ṣṣfraḥ akka ciṭuḥ, ciṭuḥ. Voilà. Bien sûr. C'est la première fois que nerbeḥ, déjà un match nul. Oui, oui, oui. Oui, oui, oui. Eh ben. Un match nul, ça va, ça va, c'est bien. Eh ben, ass-a teṭṭseḍ bien. Lḥaṣun, bonne nuit. Aya, ɛla xir. Tanemmirt-ik a Ṭaher. Ṣaḥa, ncallah. Ṣaḥa, ɛla xir.